Para mientras na pigdisenganyar kan Land Transportation Office ang pagbiyahe kan mga bihikulo, palaog sa Bicol Region na mapasiring sa Visayas asin Mindanao. Sigun kay LTO Bicol Director Francisco Ranches Jr., ang nasambit na lakdang iyo ang pag-ibitar sa pagkakaigwanan congestion sa pantalan kan Matnog sa Sorsogon. Kasuudma, kan suspenderon kan Philippine Coast Guard Bicol ang mga biyahe sa pantalan sa rehiyon huli sa bagyong Aghon. Hindi naman madaling salain yung kung papunta lang ng local Albay, papunta lang ng kunwari po nearby town or nearby province, at yung papuntang Sorsogon na papunta sa Visayas, Mindanao, yung papuntang Samar. Kasi po kung galing kunwari po, galing Albay papuntang Sorsogon na local lang po, wala naman pong problema. Ang ina-advise po namin na wag lang tumuloy yung tatawid po ng dagat. Yun lang po. Paglilinaw kan direktor, bako ining suspension kundi pagpatanid sa naman, dai na pagpiriton pa ang pagbiyahe pasiring sa nasambit na pantalan, huli ta suspendido pa ang biyahe kan mga sakayang pandagat digdi. Kami po nananawagan sa mga kapatid nating bumabiyahe na patungo ng Visayas, Mindanao, na dadaan o tatawid po sa Matnog Port. Suspended na po ang sea travel, so meaning magpa-pile up po dyan ng pila kasi po hindi pa po nagpapapasok yung Coast Guard at yung port authorities. So we discourage po na tumuloy na kung malayo pa kayo, nasa Manila pa o nasa area pa ng ibang probinsya na hindi pa nakarating sa Sorsogon, huwag niya po kayong tumuloy. I-monitor niyo na lang po yung weather situation. Basado sa pinakahuring datos sa pinaluwas kan Philippine Coast Guard Bicol, 350 ang stranded passengers sa laog kan Matnog Port, asin 1,116 na pasahero ang stranded sa luwas kan Pantalan. 416 ang mga nakapilang bihikulo sa luwas kan Pantalan, asin 57 bihikulo ang nasa laog kan mga rolling cargos na stranded sa laog kan Pantalan. Mga kababayan na papatawid sa kabilang isla, lalong sa Allen, sa papuntang Visayas and Mindanao, umihingi po ng paumanhin yung pamunuan ng Tanod Baybayin ng Sorsogon sa pagkakaantala. At sa mga naman po natin, sa mga kababayan dito sa Sorsogon, lalong-lalo na po dun sa mga parkland area, na antayin lang po yung abiso ng otoridad na hanggang sa mag-resume yung yung biyahe. Sa ngunyan, piguro layan pa kan otoridad sa banwaan ang mga magkakanigong lakdang, nga ni mataawanin magkakanigong asistensya ang mga stranded digding biyahero. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.